Biag wenno patay! Ti napalabas, binagaan manen da Maskay ken Ansot ni Solomon a dinan piliten ni Rosana iti kayatna. Ta nasaysayaat no urayenna ti umno a gundaway, dimngeg met daytoy. Iti basement, nagsangsangit ni Baket Bogan gapu ta awanen ti anges ni Baket Adela a nadanonanda. Impakaammo daytoy ni Ansot ken ni Solomon. Pinairuar met ni Solomon ti bangkay ti baket. Inlugan da Maskay iti kotse tapno yadayuda ti bangkay, ngem dida ammo no sadino ti pangipananda. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag wenno Patay! Ha? Apay nga insardengmo ti kotse? Ansot, diak ammo no sadino ti pangipananta iti bangkay. Uray siak, diak met ammo. Kasano itan? Ni Bosto met ngamin, dina kayat a malamayan ti bangkay. Kasano ngarud itan? Ansot, intay belleng idiay karayan. Ania? Ay, sana! Amangan no al-aliaennatan ni Baket Adela. Ania? Ammokon! Inta ikali iti solarda. Ha? Ammota met idiay balayda. Didiayen ti pangikalianta kenkuana. Nasayaat dayta a napanunotmo, Ansot. Ala ngaruden, pagandarem met laeng ti kotse, ta idiayen ti pangipananta. Maymayat nga ikalita idiay solarda, ngem ti itappuakta iti karayan. Nagpuskolen ti ruot ditoy paraangan ti balayda, Maskay. Kitaem no sadino ti pangkalianta iti abut. Dita! Dita sikigan ti balayda. Sige. Mangkitaka ngarud iti mabalinta nga aramaten nga agkali. Oh, adda ita. Mabalinen. Naunegen. Sige. Pagtinnulonganta ngarud ti bangkay nga ikabil iti abut. Wen. Baket Adela, saan a dakami ti akimbasol iti ipapataymo, a? Ni Boss Solomon. Nagadu ket nga ammom, Ansot. Ala, tulongannak idi ta bagkatentan. Baket Adela, pasensiakan a. Awan basolmi iti ipapataymo. Adela, pakawanennak. Awan a pulos ti naitulongko kenka. Ngem pinanggepkayo nga ilibas. Ngem saantayo met a nagballigi. Nagkas-ang metten ti napagtengmo. Sapay koma ta sumaklangka iti sidong ti Dios. Baket Bogan. Senyorito. Ania ti pagsangsangitam ditoy kusina, ha? Ti ipupusay ti gayyemko a baket. Sumardengkan iti panagsangsangitmo. Senyorito. Denggem ti ibagak kenka. Ania dayta, senyorito? Dimo sasawen daytoy a banag ken ni Rosana. Maawatam? Ulitek manen nga ibaga kenka dayta. Ta amangan no malipatam. Wen, diak malipatan dayta, senyorito. No kasta ngarud, dikan sumanangit. Diak kayat a makadlaw ni Rosana. No agdamag kenka, ibagam a kiniddawna a palubosak. Isu a pinapanawkon ditoy mansion. Nalawag? Wen. Wen, senyorito. Sige. Aglutokan. Wen, senyorito. Maladingitanak unay ta pimmusayka. Anian a nagkas-ang ti isisinam, Adela. Ay-ayka pay. Addayta, Baket Adela. Nalpasen. Inkamin a. Intan, Ansot. Maskay. Apay? Ania ngay ti riknam iti napasamak ken ni Baket Adela? Ania ti kayatmo a sawen, Ansot? Saanka kadi nga agladingit? Ta ania koma ti pagladingitak? Iti napagteng ni Baket Adela a. Pimmusay nga awan gapgapuna. Ansot, amin a tao, adda gapuna no matay. Ania ngay ti gapuna a natay ni Baket Adela? Pinarparigat ni Boss Solomon. Dayta! Dayta ti kayatko a sawen, Maskay. Ta ania koma met ti kayatmo a sawen iti dayta, Ansot? Saanka kadi a makonsensia? Apay, adda kadi pay la kenka dayta? Adda met. Madi ti riknak iti pannakatay ni Baket Adela. Nagadu ket nga artemon, Ansot. Ala, umayka ketdin. Agsublitan idiay mansion. Irikepko met laeng toy cake. Kasaritak ni Ansot. Damagek kenkuana no sadino ti nangipananda iti bangkay ni Adela. Ansot, ibagam koma kaniak ti agpayso. Nangipananyo iti bangkay ni Adela? Inkalimin. Ania? Sadino? Iti balayda. Balayda? Wen, iti sikigan ti balayda, iti abay ti kayo nga akasia. Ania? Pinandagak iti dakkel a bato ti tanemna. Awan basolko iti papatayna. Diak nagayatan dayta. Basol ni boss. Uray sika, sibabasolka met, gapu ta sumursurotka lattan iti kinadakesna. Apay ngay? Awan basolko. Kinapudnona, kinatungtongko pay ti bangkayna, sakbay nga intanemmi. Imbagak nga awan basolko iti papatayna. Oh, piman met ni Adela. Adtoy ti kanem, Rosana. Mangankan. Nana Bogan, kumusta ni Nanang? Nakaruar kadin iti basement? Kua? Pinaruarda kadi met laeng ti inak iti basement? Wen. Rimmuaren. Agyamanak. Ala, mangankan. Nasken a dimo baybay-an ti salun-atmo. Kayatko a kasarita ni Nanang. Ala, manganka pay nga umuna. Ibusem koma daytoy inyegko a kanem. Rimmuaren ti inam iti basement. Ngem dina kayat a sawen a nawayakan nga agdakiwas ditoy mansion. Ipupoknak latta. Diak kayat a rummuarka ditoy siled. Kayatko a kasarita ni Nanang. Awanen ti inam. Pimmanawen. Pimmanawen. Kiniddawna a palubosak kanon. Isu a pinatgak ti kayatna. Ania? Awanen ti inam ditoy mansion. Ket diak ammo no sadino ti nagturonganna. Pimmanaw ni Nanang. Diak patian. Mamatika man wenno saan, ngem dayta ti agpayso, Rosana. Isu a dimon makasarita ti inam. Umayko alaen ti nanganam. Nana Bogan, apay a dimo imbaga a pimmanawen ni Nanang? Kua, diak ngamin ammo no kasano nga ibagak kenka. Sadino ngarud ti nagturongan ni Nanang? Imbagana kadi kenka? Saan. Pulos a dikam nakapagsarita. Gapu ta pimmanawen idi nakaruar iti basement. No kasta, nasayaat met. Rosana. Nasayaat met ta intulok ni Solomon a pumanaw ni Nanang ditoy. Iti kasta, agpatinggan ti panagrigrigatna. Wen. Wen, Rosana. Talaga a nagpatinggan ti panagrigrigatna. Nana. Ket malidayanak unay iti ipapanawna. Saan a rumbeng nga ibagak ken ni Rosana a natayen ti inana. Amangan no ania pay ketdi ti aramidenna. Sa pay masikog. Ibagakto kenkuana, ngem saan pay nga ita. Ipankon daytoy tinimplak a gatasna. Baket Bogan, inka makitienda. Ikkanka iti kuarta. Ket gatangem amin dagiti rumbeng a gatangem. Wen, Senyorito. Agpakaduaka ken ni Ansot. Ta isu ti agdrive iti kotse. Wen, Senyorito. Ansot, mapanta koma iti nangitanemanyo ken ni Adela. Mabiitta laeng idiay. Ania? Kayatko laeng a makita ti nakaitanemanna. Saanen! Pangngaasim, apagbiitta laeng. Sige. Iturongko ngarud idiay ti kotse. Kayatko nga agbakasiontayo idiay Utbong. Nagsayaaten ngay, boss. Idiaytayo nga agnaed iti sumagmamano nga aldaw. Boss, isurotyo kadi ni Rosana? Wen, ania? Maymayat no isurotko laengen. Wen, boss. Tapno makitana ti sabali pay a kinabaknangmo. Sige. Ken uray ni Baket Bogan, isurottayo met. Tapno adda mangasikaso ken ni Rosana. Sadino ti napanan ti inak? Diak ammo. Ibagam ti pudno, Solomon. Ania ti napasamak iti inak? Sadino ti ayanna? Pimmanaw ti inam. Isu a dimon sapulen pay. Ket no sadino man ti ayanna ita, awanen bibiangko kenkuana. Ania? Wen gayam, panggepko ti agbakasion idiay Utbong. Iti maysa pay nga asiendak. Ket kayatko a sumurotkayo ken ni Baket Bogan. Ha? Nasken a sumurotkayo. Diak kayat nga adda agbati ditoy mansion. Agmaymaysa daytoy balay. Ket daytoy gayam ti balay da Rosana. Awan karrubada. Adayoda kadagiti karrubada. Ansot, mangbagkatka kadagiti bato, ta ikabilmo iti igid ti tanem. Palawlawam iti bato. Ha? Ikkam iti pakailasinan a dayta, ket isu ti tanem daydi Adela. Sige. Aramidek ti imbagam. Boss, saan metten a natunoy ti planotayo a mangsapul ken ni Tony? Sabagay, awanen ti mabalin daydiay a tao. Gapu ta asawakon ni Rosana. Ngem iti kanito a makitayo, paltoganyon. Areglado, boss. Ket ni Rosana, bay-ak pay laeng. Boss? Bay-ak pay laeng nga ipasngayna ti sikogna. Wen met a, boss. Kasayaatan dayta nga aramidem. Naglaka nga aramiden ti pampanunotek. Ngem narigaten. Amangan no dayta ti rason nga agpakamatay ni Rosana. Maawatakon ti kayatyo a sawen, boss. Ati sikogna. Saanmon a baliksen pay. Boss. Isu a bay-ak pay laeng nga agpasngay. Kalpasanna, iwayatkonto ti sumaruno a plano. Ania ti plano ni Solomon kalpasan ti panagpasngay ni Rosana? Gagayyem, diyo liwan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag wenno Patay! Biag wenno Patay! Ti napalabas, napan intanem da Ansot ken Maskay ti bangkay ni Baket Adela iti mismo a solarda. Imbaon met ni Solomon ni Baket Bogan a makitienda, ket ni Ansot ti kaduana. Kiniddaw ni Baket Bogan iti daytoy a mapanda iti nangitanemanda iti bangkay. Pulos met nga awan ti ammo ni Rosana iti napasamak iti inana. Ta ti imbaga ni Solomon kenkuana, ket pimmanawen ti inana. Agpapan ken ni Baket Bogan, ket dina kayat nga ipudno ken ni Rosana ti amin, ta amangan no dakes ti aramidenna, nangruna pay ket masikog. Da Solomon ken Maskay, pagsarsaritaanda ti sikog ni Rosana. Ita gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag wenno Patay! Maawatak ti kayatmo a sawen, boss. A ti sikog ni Rosana. Saanmon a baliksen pay. Boss. Isu a bay-ak pay laeng ni Rosana nga agpasngay. Kalpasanna, iwayatkonto ti sumaruno a planok. Ania dayta a planom, boss? Maammuamto, Maskay. Ibagakto kenka inton makapagpasngay ni Rosana. Boss. No ita, bay-ak pay laeng ni Rosana. Bay-ak nga agpasngay. Adda ita, Adela. Nasimpan ti tanemmo. Sapay koma ta sumaklangka iti Pagarian ti Dios. Baket Bogan, ania kadi dayta nga ibagbagam? Adela, agpakanakamin. No addanto wayak, umaykanto sarungkaran ditoy tanemmo. Inta ngaruden. Amangan no maibayagta, agunget ni boss. Sige ngaruden, Ansot. Intan. Nagatangmo aminen. Mapantan. Wen. Inta ngaruden. Naibayagtan. Amangan no agunget ni boss. Saan a nalaka ti makitienda. No awanen ti gatangem, mapantan. Sige. Ita pay laeng, Maskay. Isaganamon dagiti amin a kasapulantayo a mapan idiay Utbong. Wen, boss. Ta inton bigat met laeng, agbiahetayon. Areglado, boss. Dimo liplipatan ti agawid iti arak, a? Wen, boss. Dayta ti umuna nga isaganak. Nasayaat. Boss, talaga kadi nga isurotmo da Baket Bogan ken Rosana? Wen. Agbayagtayo kadi idiay Utbong, boss? Depende. Ala. Inka isaganan dagiti kasapulantayo. Wen, boss. Addakamin, boss. Apay a nagbayagkayo? Adu ti tao, boss. Ken nagbayag nga agpili ni Baket Bogan iti gatangenna. Ta kitaenna kano diay mayat. Sige. Inka tulongan ni Maskay a mangisagana kadagiti awitentayo a mapan idiay Utbong. Sige, boss. Ikabilyo aminen iti lugan tapno awanen ti malipatantayo. Wen, boss. O ania, Rosana, nakasaganakan? Nana Bogan. Isurotdata idiay Utbong iti maysa pay nga asienda ni Solomon. Wen, nana. Naalak aminen dagiti kasapulak. Ala ngaruden, rummuartan ditoy siledmo. Imbaonnak ni Solomon nga umay mangayab kenka. Adayo daytoy nadanonmin. 3 nga orasen ti napalabas. Matektekanka kadin, Rosana? Ha? Kua? Asidegtayon. Kasta kadi? Sigurado a magustom idiay. Adayo a napimpintas idiay papanantayo. Ngem ti asienda idiay poblasion. Nana Bogan, talaga a napimpintas ditoy. Diak la impagarup nga adda pay sabali nga asienda ni Solomon. Ita laeng met a makaumayak ditoy. Ket husto ti kunam, napimpintas ditoy. Kasla kaykayatkon ditoy a pagyananta, Rosana. Saantan nga agsubli idiay poblasion. Nana. Ngem rumbeng nga agsaganaka a kanayon. Ha? Wen, ta iti kanito a maikkanta iti gundaway nga aglibas, aglibasta. Nana. Dayta ti planok. Sige, Nana. Basta ti aramidenta ita, agtungpalta iti kayat ni Solomon. Tapno saan nga agatap kadata. Wen, Nana Bogan. Ania ti makunam ditoy, Rosana? Napintas, saan kadi? Wen? Amangan no kayatmo nga ipasiarka iti aglawlaw ti asienda. Saanen. Inton bigat laengen, kayatko ti aginana. Sige, makaammoka. Nabannogak ita iti biahe. Isu nga aginanaak pay. Bueno, sika ti makaammo. No adda kasapulam, ibagam laeng ken ni Baket Bogan. Ala ngarud, umayka ta isurok ti siled a paginanaam. Manipud ditoy terasa nga ayanta, matannawaganta ti aglawlaw. Presko ti angin ditoy. Wen. Ammom, Rosana, amin a kukuak ket kukuam metten. Amin a kinabaknangko, kinabaknangmo metten. Kayatko a ti agbalin nga anakta, ket tawidennanto amin a kinabaknangko. Amangan no adda kayatmo a kanen, Rosana. Awan. Kayatko laeng ti agmaymaysa ditoy. Sige. Panawanka ngarud ditoy terasa. Ket mabalinmo latta ti aginana iti siled a para kenka. Sika gayam ti tagaaywan ditoy farmhouse da Senyorito Solomon, kabsat. Wen, apay? Langana ti nauyong, a. Agtrabahoka ketdi. Dika damag a damag. Manaktakka iti trabaho no kasta. Ha? Sige, adda pay nasken nga aramidek. Ha? Nagalasen ti ugali daydiay a tao. Senyorito, adda kadi masapulyo? Aglutoka iti pulutanmi. Tulongam ni Baket Bogan. Diay naimas a pulutan, a! Ni, uraykayo la aggiddan nga agsao. Sige, mapankan idiay kusina, Doray. Wen, senyorito. Kasla lastog daydiay, a. Isu kadi ti tagaaywan ditoy farmhouse mo, boss? Naglaing nga agkusilap. Bay-anyon. Sige, aginumtayo man. Ket aginanatayon. Ta inton bigat, agpasiartayo iti asienda. Pudno a napintas daytoy a lugar. Ngem saanak a naragsak ditoy. Gapu ta diak kadua ti ay-ayatek iti biag. Rosana. No koma ta ni Tony ti kaduak ditoy, Nana, ania koman a ragsakko? Ay, hustoka. Ta uray kasano kapintas ti lugar, no saan met a ti ay-ayatem ti kaduam iti dayta a disso, saanka a naragsak. Nana. Ala, inumem dayta juice nga insaganak. Agsubliakon idiay kusina. Baket Bogan? Apay nga inayabannak ditoy ayanyo, Senyorito? Tapno ballaaganka. Ha? Kayatko a bantayam a naimbag ni Rosana. Senyorito. Iti kanito a makalibas, sika ti akimbasol. Ha? Iti kanito a makalibas ni Rosana, sika ti agikaro. Nalawag? Wen, Senyorito. Laglagipem, Baket Bogan. Amangan no daytan ti kanibusanam no dika agtungpal. Dika agsuksukir. Wen, ammok dayta, Senyorito. Sige ngarud, agsubliakon idiay kusina. Tulongak ni Doray nga agluto. Sige laeng, Ansot, maskay. Aginumtayo. Agragsaktayo. Wen, boss! Wen gayam. Ania ti makunayo? Agbayagtayo kadi ditoy? Wen, boss! Sige. Agbayagtayo ditoy. Sabagay, makauma met idiay Bugallon. Ditoytayo ngaruden. Uray 3 a bulantayo ditoy. Wen, boss! Awan parikut iti dayta. Ngem nasken a sarungkaranyo idiay mansion, gapu ta awan tao idiay. Wen, boss! Rosana, kumustakan ditoy siled nga ayanmo? Nasayaat met, Nana Bogan. Ay, agiinum dagiti tallo. Patiek nga agbartekda manen. Nana. Ket inton nabartekdan, mabalinta siguro ti aglibasen ditoy. Nakasaganaak iti aniaman nga oras, Nana. Sige ngarud. Agsubliak manen idiay kusina. Ket no makakitaak iti gundaway, aglibastan. Nabartekakon, maskay. Beth. Uray siak. Uray siak. Nabartekak. Kayatkon ti maturog. Mapankayon iti siledyo, boss. Ta mapankami metten ken ni Maskay iti siledmi. Itulodnak iti siledko, ha? Ta diak kabaelan ti bagik. Nakaaduk ti ininumko. Sige, boss. Tulongandaka. Ipandaka iti siledmo, boss. Ay, agan-anokayon? Dika agsala, litadalan. Adda ita. Nagdagsen ni boss. Nabartekak. Diak kabaelan ti bagik. Nabartekkami met, boss. Ngem kabaelanmi ti bagimi. Wen, boss. Sika kadi ni Rosana? Wen, kabsat. Apay nga addaka ditoy kusina? Kayatko ti uminum iti nalamiis a danum. Sige, mangalaka lattan iti burnay. Agyamanak. Sika gayam ti asawa ni Senyorito Solomon. O, wen, siak. Napintaska talaga. Isu met la gayam a pagmamauyongannaka ni Senyorito Solomon. Ha? Nagasatka talaga. Gapu ta aglaplapusanan ni Senyorito Solomon iti kinabaknang. Siakon ti mangala iti inumem, Senyorita Rosana. Rosana, nakaturogen da Solomon ken dagiti pasurotna. O ania, nakasaganakan? Wen, nana. Nagrigatkam pay idi. Mapanta iti paraangan ket agsarsaritata. Ngem agpaliiwta. Amangan no sipsiputannata ni Doray. Wen, Nana. Ket apaman a maikkanta iti gundaway, aglibastan. Agballigi ngata da Rosana ken Baket Bogan iti panggepda nga aglibas. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag Wenno Patay. Nobela ni Virgie Paclay. Iti direksion ken musika, Jun Rebotazo. Sound effects, Kirby Rillera. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Biag Wenno Patay!